Oh, Boy. Boy. Oi, Boy. Deh, alah paknyo lai, wah. Boy ka boy, boy ka boy je dari tadi. Kinyang lu, Miang, ai. Deh, dak tahan deh, nah, Miang. Raso ka tapanca ge, suah. Boy. Jadi, Pak, jadi. Tunggu sonta. Dari tadi lai. Aju onde. Ako lah mangkek-engkek gaek ko mah. Di situ bapancan bagai. Dek tadi dah nangis, angin ko. Dak tahan dah, dah, Mang. Ha, nyo duduak, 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 Pak, nah. Mari bapancan juo. Ampun ni, memang ngecek. Nan sinok dak malu jo, bah. Anak sabanyak ah, nan sinok tak kama-kama lo. Dari dak tolok dari didik mereka ni, bah. Si cirik baliak liak, di jamban ni ya. Nan sinok kan kama-kama lo ya. Nan anak ni banyak. Nan pon ni awak. Apo nyo? Da. Ha. Ora, di ma Da? Di Porak, saba? Inyo apak, cirik lah baliak, ka jamban lah baliak liaknyo. Nak tolok awak mereka Da, awak baru sanak banyak nan maurus awak surang jo. Sampai bilo ka mereka Da awak, anak babini lo Da rumah. Ah, tunggulah tu. Tu barang lah, model tu muncuang, miang. Cuma yang Aja leh, Boy. Ado copek, udah tibo gini. Biaso batelepon ndak diangkek-angkek. Indak colek udah, ka jamban apak liak-liak, ah. Akan bagi salah, dah copek tibo, lambek tibo payah tu. Bukan kaedah tu, tiok ari jo ngomong cirik ka jamban, ah. Banyak idiak ari buat dari rumah. Muncuang memang limpangan deh, Boy. Ah, cubo urus sudah. Banyak lah kecek mah. Iko itu sagalo macam yo. Aden nan tanyo, anak bini den baa, aden mah karajo yo. Tiok ari ambo mereka mangko mangecek, ambo sakali mereka ko udah banyak, udah, udah. Kan tiok bulan den kirim mah piti mah. Kanapa piti dah? Anak piti dulu dah, ambo dah, udah cari apaknyo, Tek. Itu duit tu kakak lah tu ah. Ako piti ambo pandai lah mancari, mulo ambo kalua ndak ah. Kalau kamu deko tori dah, kalau suruah ngasiah ari, gara-gara apak ya, udah urus nah lah tu ah. Aden idak di rumah aku. Bangau model tu lah, oi. Kamayang tu. Deh, apak. Bak di siko, bak ka jamban, Pak. Lai, ka lakang den, den tadi ka togak kiro nak tahan, Mang. Siko lalu kali, ah. Den imbau si Boy tu lambek tibo. Nak tahan den tu. Sorang lo kalian tagak dek den, den, Mang. Iko lah jadi urang gaek. Lah gaek mangko iko ndak baimben, Mang. Ko isa den sorang, den tak tolong ka kalian ko, dek gara-gara den bacokak kalian. Lah den mintak pai ka panti jompo, pi ndak amuah mantan sorang lah, jo lah malunyo kalian deh. Pak, iyo lo, anak apak lo samo sado apak lah yo. Bia nan tino nan jantan, nan tino lah sibuk jo laki sorang. Nan di rantau model tu lo, ado pulang-pulang. Piti takirim dek lo. Awak yo sorang maituan. Si Boy tu lo. Pai lo Pak, maleh Pak mah. Lah. Di ma, Wak? Ado porlu ngecek konta. Ko apak ko baa, Wak? Ndak ka ingan lah. Ko lah kami di kampuang aja maingan. Pulang agak, sabonta lu baa coliak lah bantuak apak pulang ko. Ndak bisa je ko. Lalu ndak bisa lah. Alah pulang payah. Piti pakirim nak lo kirim pulang lah. Si Boy lah kaden lo madok sorang. Samo jo kalian mah. Den tunggu di rumah lah. Raso-raso tahu ambo jo Wan. Ha? Raso-raso tahu ambo jo Tuan. Ai, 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 ndak baa dah, paruik den yo litak. Jak pagi makan bakwan kan? Deh, Tuan. Namo sia namo? Namo? Alun lamo bana lai. Saparampek jam lah baru. Ah, iyolah parah. Namo tuan sia? Ah, tuan den lah mati, den nan tuo tingga lai. Eh, yalah, ka punduang anyuik. Namo ang nyo den? Oh, namo den Maran Tambua. Eh, miang ya. Sulah sinyang togak. Sulah inyo dak mulai. Sulah sinyang togak. Iyo pesong lo den kakian. Puta jo lah badan ang tu kamari banyak. Itu mambalakang ang ka den dah. Ai, banyak tadi. Lai tadonga. Aduh, lah basia lah. Ah, lai kenal ang. Lai tahu jo Maran Tungga. Maran Tungga, ya? Yo. Ah, lai. Ai, ko nyo. Ai, alah, nan disuruah surang dulu. Iyo, iyo. Alah, lai iduik jo ang ni, den. Den sangko ang nan lah mati, baa lah tuo jo ang ni, den. Ah, miang ya, comin di yang sek. Ang sangko mudo jo ang lai, ah. Itulah, ang lah batungkek-tungkek tu, manangguang-nangguang lo, alu ambiak tu tungkek. Oh, muah, miang, berpa lah konai lo. Ah, ndak bitu doh. Kadang ngau den lawak dulu, pelah. Di ma dangau ang? Ah, lai sinyak, ah. Ah, belah. Ah, tapi ang jan mati lo di dangau den dak. Bakujuik-kujuik den beko. Baa ang? Jan mati lo ang di dangau den, bakujuik-kujuik den deh beko. Eh, ndak dulu ang pado den sok mah. Ah, pati ang lah. Ah, elok-elok tu, miang. Eh, kayu lapuak tabaok. Ayo dak sangko, ah, bisa den basuo jo ang leh. Baa ang? Dak songko-songko kito bisa basobok baliak doh. Baa? Dak songko bisa sobok liak. Eh, ndak tolong, ah, sini ang duduk, ah. Ah, tu ah. Ah, takana dek den, ah. Ka poi ka ma ang jo den. Ah, mangangu-ngangu ang jo di somak tu. Ah, itulah, Yang. Tadi aden di mancoliak anak basiwong, ah. Dak obeh ka ma ka malangkah kaki ko lai. Anak-anak lah basirongak taga di awak. Eh, nan inyak lah muak maingan den. Alah diagiah lo ka uwan, nan uwan ndak lomo. Anak-anak lai banyak. Ado nan di rantau, ndak ado bi pulang. Ndak ado kaba barito. Nan kini den lah tingga sorang. Mode kini ndak tontu ka ma ka pai lai, Mang. Anak-anak ang nan padusi, abi di ma? Eh, alah. Tuan tanyo nyo lah sibuk jo laki, eh. Ndeh, Tuan. Pikialah dang bantuak ko bana den. Ado anak nomor 5 mode tu lo. Ndak ado biaya nyinyo. Nan anak nomor 6 umah kenek nyinyo. Sompik nyinyo. Baa nyo den ka mangecek lai dang. Eh, anak lai banyak bantuak gambar di ompen. Dak ado mambali guno ciek lah, Miang. Ayolah, si jadi den, ya. Itulah. Ko ado nan dimintak dang deh, dak? Awak lah datang sorang maugiah. Anan cucu, sato lo mambontak awak. Eh, alah, lah sato lo mausia bagai. Eh, ilah. Kok tabuang aia dek den dang deh. Dak tangguang muncuang dah. Ah, ya, ya. Lah den mintak untuak poi ka jompo. Tapi nyo malu lo nyinyo. Malu dek urang kampuang. Untuak ndak taingan nyinyo, tapi buek nyato mamang ndak ringan ah. Muak nyinyo jo den dang deh. Kok lolok dek buek nah den dang kenek di lakang. Kok bapesong lah payah dah. Mode iko nasib den kini. Basabuah den di dapua lah barasok-rasok tampek lolok den. Ayo antahlah, Miang, kok ka disobok bona. Waang lai model iko taparosen den bona dah, Miang. Ado bitu doh. Nanti ang siko sabonta, den ambiak nasi makan kito dulu. Lai amuah salero makan. Salero lah, lah agak kurang, Miang, ya, awak lah tuo. Salero lah, koniang nak badagiang lai. Ha, ka jamban ni, iyo. Wah, nan dah tabedo kini, balai. Ah, bini di ma nyo den bini? Awak lah barapo lah satahun dak lai. Ndak jo inyo lai tu? Dak amuah lai, inyo umua kan alun lo lai dang. Deh, Tuan. Deh, Tuan lo. Ah, nanti lah siko ya. Anak-anak kurang ajar. Oi. Apo, Mak? Iyo, waang anak si Maran Tambua. Iyo. Baa Mak tanyo? Onde jauah yang sunsang, ya. Baa ndak sunsang, onde tu caro nanyo Mak tu. Patuiklah ijo kecek apang, anak kurang aja kiro. Ai, awak jan Mak kecek-kecek kurang aja itu, Mak. Ayo, dak ado sopan si alah jo nampak dek den dah. Nah, kok sopan-sopan awak, jan Mak baco-baco lo tu lai, Mak. Tu pandai lo awak main mampadidik awak yo, Mak. Jan ndak usah Mak lo doh. Malawan ang ka den. Pas robok awak baru sakali ko lah sopan awak. Dah, Mak, sobik pak awak. Iyo, samparono kurang aja anak. Robok Mak jo awak lah kurang aja awak. Dah, Mak, sobik pak awak. Ado patah tangan ang. Hah? Aden maimbau elok soal urang gaek ang, den lah dak tahu di urang di danau den. Kalau lai sayang ang ka urang gaek ang, ikuik den. Apa ang tu dak tahu di urang, apa ang tadi? Ado hubungan. Apa ang, ha? Kalau tu kalau lai obe jo urang, ba Mak kecek nak obe jo urang, Mak deh. Ba dak obe dek urang dang. Aden poi mancari ang tadi, nyo sadang lolok. Urang sadang lolok kan dak tahu dek urang dah, dah. Apak ciek. Manga Apak siko? Bek-bek malu ndak namo Apak rumah. Aduh, duduaklah ang lu, den torang nan bak joleh kang. Marengkang-rengkang jadi anak jak tadi. Eh, memang. Ayo, den asa juo talingo ang ka sudah, memang gak. Kan dek Apak dah, awak nan malu jadi anak dek Apak doh. Kurang awak ndak Apak leh. Urang gaek ang ogiak-ogiak jo model tu, Miang. Eh, di siko apak kiro mah. Waang ciek lah sampai asal urang ah. Mancari apak deh. Waang sia? Awak anak apak. Ah, rancak doh lai sakumpua kalian lah. Duduaklah di situ dulu, ha. Deh, tuan dio wonanyo taniayo urang gaek kalian, dek kalian sado. Lai macomel kalian. Ah, tapi, urang tuo basio-sioan ajo. Tak ado pado sio-sioan lah. Lewat ingan ni. Awak rami, atau awak surang ni mereka dek mak namo dah. Saharusnyo anak indak saliang mailak untuak maurus apak dah. Kok nan lain, ah, banyak alasan. Awak turun tangan supayo bulek berkah Allah ka awak. Walaupun dunsanak-sanak awak nan lain tu dak paduli, awak dapek berkah sorang. Dulu urang tuo, unggak tanggiak mancari piti, dak paduli paneh, ujan, angin, siang, malam, potang, pagi, untuak palantak paruik kalian, anak-anak, ah, untuak panyawok badan kalian. Ah, kini inyo lah banyak parangai, baoriak, basarengeh, wakatu kalian kenek dulu, ah. Eh, alah, onta lo parangai kalian lah. Nan cirik dalam sarawa, ka jamban bagerekan kaniak kakin lai. Lai ado urang gaek kalian mangoluah, bongi-bongi kalian. Amak wak jo baso cirik wak tadi ado apak wak. Eh, alah manjawek juo ang lai. Yo ko amang bagai nah, apak ang kan lai mancari piti ya den dah. Iko, dak ado ciek juo ya, jo urang gaek kalian. Nak tolok jo piti kasih sayang lo, Mak. Ah, den ampai ang jo tangan beko lai. Ang bitu lo marantambuah. Ko den kecek nah. Kadang-kadang susah lo, kadang-kadang pangka dari awak. Kok baranak tu ha. Ah, kok ndak ah, bagi ajo turuik. Indak baaja bona, ah, ko sudah lah, kurang aja bantuak tu ka apak. Ini, nan inyo kan lah lomah, dek lah tuo dah. Dek mangokiah untuak panyungka litak kalian, tapi malah basio-sioan. Eh, alah ya. Paresolah utak dulu, di ma lotak utak tu. Kok tasopik dan cirik dah. Kalau dak awak nak duo sio-sioan, Mak. Anak rami nak awak surang, Mak. Manjawek jo ang lai. Ang nan paliang mada sajak tadi, ya, bangkik lo, sugah di manciliang ko lai. Eh, yalah, awak mangecek elok-eloknyo, manjawek-manjawek je lai. Nan bona ndak jawek, ado salah dek, Mak. Oi. Caro awak nan salah dak. Oi, inyak lai tahan dek ang. Oniang dak? Kok lokek ko ka muncuang tu, ha? Baserak-serak ka rumah ang lai. Jan sangko ang dek lah gaek den nak. Kok nak mancubo lokek tangan den. Ang, eh, miang den dek lesogan dek ang anak kawan den nyo ka? Sapalolokan, sapaguruan den dulunyo ka mah. Manjawek ang sakali lai, kupak ang dek den lai. Eh, ya lah, indak ka lamo urang tuo tu jo ang dah. Aja manyosah ang ah. Kok, katiko ndak adonyo bisuak, kalau anak ang, manyio-nyio ang bisuak, jan heran ang. Agolah ati urang gaek tu, Tek. Kok banyak bona parangai, itu di aka lah mulai kurang. Wakatu kenek pun, aka kalian tu alun samparono lai doh. Tapi diurus juo dek urang tuo kalian. Ah, tapi kini baa kok manjadi boban? Adek murah-murah jo maogiak, sainggo cucu-cucu lah soto lo malawan. Dek ado, dek mancoliak, kalian dak marogoi apak kalian. Tu mah, lah lari dari rumah. Dek parlakuan kalian tu kasa, kenek disayang, godang jadi harapan, kiro malah malawan. Kok dak ka insaf juo ang, ah, tasarah dek ang. Den cuma mangecek ajo nyo. Kok tibo di anak ang bisuak, tibo di ang lah gaek bisuak. Kok ndak mati apak ang tu bisuak, tibo panyasalan. Panyasalan tu hukuman paliang borek doh lai jaleh dek ang. Alah, alah. Wak aden jo nan ndak apak ang, ah, lai sakik dado den dek. Apo lagi apak, ah. Ang nan mangarengkang-ngarengkang sajak tadi, maraso bona sorang. Wakatu ang kenek, apak ang ko poi ka ladang urang untuak mambiayai ang. Ompia mati digigik ula lai. Lah malam ari, karojo juo lai, supayo ang bisa sakolah, bisa makan. Ako dak ado pitih, basolangan ka urang, sampai manobang kayu ka rimbo, bamalam dalam rimbo, harimau nan baadok-i. Kini lomak jo ang mangecek kasih sayang dak jo pitih. Lah mati-matian apak ang mancari, basabuang nyawa, tapi bakecek juo nyo dak sayang ka ang. Deh Tuhan, di ma lo tau tang. Aden nan ka tau baa parasaan apak ang ko sajak mudo. Ayo aia susu babaleh jo tubuah dek ang. Amontang-montang apak ang dak ado aia susu, atau ang baleh jo tubuah. Walaupun apak ang indak ado aia susu, dan indak pernah manyusuan waang samo sakali, tapi bukan bararti inyo indak bajoso ka waang. Nan manyusuan ang, iyo amak ang, tapi untuak mamproduksi aia susu tu, butuh makanan, dan makanan untuak mambolinyo paralu pitih. Anak apak ang lah nan mancarian. Supayo apo? Supayo asi induak ang bisa ang minum, sainggo ang bisa godang sampai kini. Mako kok ka mangecek tu yo aka pakai temiang. Ajan dikopik utak ang tu lelen cirik ang. Indak kalian sadari bahwa kalian adolah hasil jariah payah apak dan amak kalian. Jariah barasal dari kato jariah, nan artinyo mangalir. Jadi, jariah payah artinyo adolah kapayahan, usaho, dan harapan nan indak kunjuang bonti dari urang tuo untuak anaknyo. Saumua iduik kalian maurusnyo, alun ka tabaleh joso lai doh. Elok atau buruak parangai urang tuo kito, nan anak wajib barbakti dan totap badoso kalau malawannyo.